Vaya, vaya. Pero si es el gato con botas en persona. De carne y hueso. Hola. Con el famoso sombrero, la pluma y sin faltar las botas. Mis respetos a tu zapatero. Gracias. Un placer conocerlo. Oye, nunca hago esto, pero ¿me das tu autógrafo? Te he seguido desde el primer letrero de Se Busca. Firma aquí.